У турклуба «Пілігрим» калісьці зрадзілася добрая традыцыя арганізоўваць у жніўні велапаход для сем'яў з малымі дзецьмі. Зразумела, кампанію ім могуць скласці ўсе жадаючыя. Сёлета ў такую вось вандроўку адправіліся 14 турыстаў. Умовы для ўсіх аднолькавыя. На кожным веласіпедзе паклажу 15-20 кілаграм. Зразумела, што дэбютанты, сям'я Старченко хвалююцца больш за іншых. Поход решили идти, потому что, во-первых, отпуск, сидеть дома не так уж и интересно. А в Беларуси у нас очень много мест, где можно побывать, и это красивые места, природа, с учетом, что это лето, и можно увидеть много всего. Первый раз в поход пошли в 95-м году с моей будущей женой. Вот. После этого было 26 лет перерыва по поводу походов. С детьми катаемся, да уже лет 5 катаемся с детьми вместе. Ну, тут по месту, на велосипедах приучали. А вот в этом году решили пойти все вместе. Пригласили, и мы решили не упускать данную возможность. Як і ў кожным велапаходзе да выезду групы паміж усімі ўдзельнікамі размеркаваныя абавязкі. Юрый Самсанович адказвае за работу і рамонт, калі спатрэбіцца велатранспарту. У якасці повараў і падсобных рабочых пабываюць усе. За здароўем турыстаў сочыць Наталья Ялфімова. А 8гадовыя Ліза і Насця Старченкі стануць дэгустатарамі блюд, прыгатаваных на кастры. Поход самый-самый первый, еще ни разу никуда даже с семьей не выезжала. Тут с абсолютно незнакомыми мне людьми еду. Не спала почти всю ночь, потому что вечно думала, как велик, где что надо подтянуть, где портфель надо подтянуть, где что положила, то не то. Обязанности медика немножко напрягают, потому что, понимаешь, что уже ответственность несешь относительно и за жизнь всех, кто у нас с нами тут едет. Страшно, но внутри вот этот огонек, что изменится какая-то обстановка, в природу еду, в красоту еду, туда, где я вообще ни разу еще не была, что я еще ни разу не видела, поэтому вот такое вот вдохновение быстрее бы ехать. Між іншым, ніякія каронавірусныя інфекцыі для сапраўдных турыстаў не перашкода. Сёлета аматары падарожжаў з турклуба «Пілігрим» правялі 18 велапаходаў выхаднога дня, і з гэтым 4 катэгарыйныя. Зразумела, што яркія ўражанні застаюцца не толькі ў аб'ектывах смартфонаў і планшетаў, але і ў памяці, і ў душы. Сустракаць світанак на рацэ, бачыць, як запальваюцца першыя вячэрнія зоркі, прыгатаваць грыбны суп з толькі што сабраных дароў лесу, выкупацца на досвідку азёрнай вадзе, якая не паспела за ноч астыць, і палюбавацца краявідамі не з акна аўтобуса, гэтага сёння не стае, напэўна, многім. Всего за 7 суток мы проедем более 300 километров. Бояться этого расстояния не надо. Потихоньку мы будем втягиваться. Вот, например, сегодняшний участок маршрута Молодечно, деревня Забродье Вилейского района. Это около 36 километров. Я надеюсь, что мы где-то около 15 часов дня будем там, и обед уже будем готовить там. Это очень интересное место. Это единственный музей Первой мировой войны, который находится на территории стран СНГ. Дальше наш маршрут пойдет по Мядельскому району, потом переезжаем в Витебскую область и заканчиваем в Поставском районе, городской поселок Воропаево. Будут экскурсии в Мяделе, в музей Владимира Дубовки, поэта. В Поставах музей Антония Тизенгауза, костелы красивые на Поставщине. То есть программа не только физически накрутить километры и устать, но и узнать свою республику получше и побольше. Летні сезон велапаходу ў турклубе «Пілігрим» паціху заканчваецца, а восенню звычайна едуць на двухколавым транспарце па зацверджаных маршрутах тыя турысты, якія не баяцца ні дажджоў, ні першага снегу. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.